Lần này face meatball bạn hai hai nhưng khi mình thua ơi nè mình lục phú bong bong mở tặng ốc kia step by step ná tặng ốc kia phong phong mà chị ăn hai nha. Ok là ăn ở lần hai freezer đặt một thon đặt freezer tốt quá ná chà lỗ ná. ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកពូអ្នកមីងបងប្រុសបងស្រីបងប្អូនចាវិលមកបុផា kitchen ទៀតហើយចាថ្ងៃនេះអ្នកខ្ញុំនឹងធ្វើប្រហិតត្រីចា fish meatball ចាអញ្ចឹងគ្រឿងផ្សំរបស់អ្នកខ្ញុំអ្នកខ្ញុំសូមរាយរាប់ចាអ្នកខ្ញុំមានត្រីមានត្រីចំនួន3 pound ចាត្រីម៉ាក់អីក៏បានដែរទឹកខ្ញុំមានចំនួនកន្លះខាប់corn stock or ម្សៅឆា 1/3 ហើយនាងខ្ញុំមានខ្ទឹមបារាំងបើយើងអត់ដាក់ក៏អត់អីដែរចាចាខ្ទឹមបារាំង2ស្លាបព្រាបាយ garlic នាងខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាបាយអំបិលខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាកាហ្វេស្ករនាងខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាបាយម្សៅ baking powder នាងខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាបាយចាហើយកុំភ្លេចណាយើងត្រូវមានទឹកកកចាទឹកកកណាហើយបើកិនត្រីនេះយើងអាចដាក់លាងវាហើយយកទៅដាក់ freezer បន្តិចទេកុំឲ្យវាកកពេកឲ្យវាត្រជាក់ល្មមឲ្យមានជាប់ទឹកកកបន្តិចបន្តិចណាកាត់ហើយយកមកកិនណាគឺសាច់នឹងក៏វាស្វិតល្អដែរចានេះវាខ្ញុំប្រសោតខាងហ្នឹងណាហើយនាងខ្ញុំនឹងកិនត្រីឲ្យមើលឥឡូវនេះចាចាត្រីនេះនាងខ្ញុំទិញនៅAmerican store ចាអញ្ចឹងអាចប្រើត្រីអីក៏បានដែរចាហើយនេះខ្ញុំចង់ប្រាប់កលឹះរឿងថាហេតុអីឲ្យវាស្វិតចាគឺទី1ទឹកកកចាទឹកកកណាយើងត្រូវមានទឹកកកម្សៅឆាម្សៅឆានេះគឺ make ឲ្យសាច់នឹងវាស្វិតចាហើយ baking powder នេះគឺធ្វើឲ្យវាឡើងចាចាតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយបើរឿងគ្រឿងផ្សំអីស្អីស្អីយើងចង់ដាក់អីក៏បានដែរចាមិនមែនថាអូអត់ដាក់នេះវាអត់ឡើងទេគឺមានតែ3យ៉ាងទេមាន4យ៉ាងកិនទឹកកកម្សៅឆាហើយនឹង baking powder តែប៉ុណ្្នឹងឯងចាហើយបន្ទាប់មកយើងចង់បានដាក់ផ្សិតកាជាកណ្ដោកាជាអីអីបានមកសរីទាំងអស់ខែវនេះបានទាំងអស់ធ្វើបានមកសរីចាបើយើងអត់ចង់ដាក់ខ្ទឹមដាក់ស្អីទឹកត្រីអីក៏បានដែរចាមិនបាច់ទេគឺសំខាន់ជាងគេគឺកលឹះធ្វើនឹងគឺកិនត្រីនឹងឲ្យវាស្វិតតែប៉ុណ្្នឹងចាតើវាស្វិតហើយគឺយើងបានទូទៅទាំងអស់ហើយជាតិចៅអីដែលយើងចង់ញ៉ាំអីជាដាក់ចំទឹកត្រីទឹកស្អីដែលយើងចង់ដាក់ដាក់ទៅចាបើយើងមិនចង់ដាក់ទេក៏អត់អីដែរណាចាមិនថាអូយើងអត់ដាក់នឹងគឺវាអត់កើទឹកត្រីដាក់ទឹកត្រីយើងមិនចូលចិត្តទឹកត្រីទេក៏ដាក់ម្រេចយើងចូលចិត្តដាក់ម្រេចយើងមិនចូលចិត្តម្រេចក៏ដាក់ចាគឺកលឹះតែយើងត្រូវដាក់នឹងគឺមានតែ4យ៉ាងទេចាដូចខ្ញុំបានប្រាប់ចឹងម៉ាស៊ីនកិនឲ្យល្អbaking powder ហ្នឹងទឹកហើយនឹង corn stock តែប៉ុណ្ណឹងហើយប្រើទឹកកកចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យមើលឥឡូវនេះចាអញ្ចឹងចាប់ដើមយកត្រីនេះយើង clean ហើយយកដាក់ក្នុង clean ហើយដាក់ក្នុង freezer វិញណាហើយឲ្យវាថាឲ្យវារៀងទន់ហ្នឹងឲ្យជាប់ទឹកកកមិនមែនឲ្យរឹងទេឲ្យវាទន់ហើយឲ្យជាប់ទឹកកកឲ្យវាត្រជាក់ហើយកាត់កង់យកមកដាក់កិនមកចាហើយកិនហ្នឹងចំនួនយើងមើលទៅយើងស្មានទៅ7នាទី5នាទីយើងស្មានណាណាចាបើថាសាច់ជ្រូកសាច់គោអីប្រហែលខ្ទង់7នាទីបើត្រីប្រហែលលឿនហើយខ្ទង់តាយើងខ្ញុំគិតថា3-4នាទីទេចាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងកិនឲ្យស្វិតពួកខ្ញុំមិនចង់ឲ្យវេស្ថែមទេបើយើងកិនអត់ស្វិតត្រីនឹងចេញមកគឺវាមានជាតិដុំដូចថាជាតិដុំមិនមែនវាអត់ម៉ត់ទេគឺវាដុំហើយញ៉ាំទៅកើតដឹងតែជាតិត្រីចាបើថាជាតិប្រហិតវិញញ៉ាំមកដឹងថាចេញមកស្វិតយកបណ្ដោយអញ្ចឹងនេះខ្ញុំចាប់ដើមធ្វើឥឡូវនេះចាចាឥឡូវចាប់ដើមហែកសិនម៉ាស៊ីនកិនយើងទិញនៅកន្លែងណាក៏បានដែរឲ្យតើវាធន់ចា baking powder ស្ករអំបិលខ្ទឹមអាញៀនហើយនឹងម្សៅឆាទឹកហើយនឹងត្រីចាចាត្រីនេះវាមានទឹកកកស្រាច់ហើយចានាងខ្ញុំក៏កាត់ថងទៅហើយលាងទឹកបន្តិចទៅហើយដាក់ចូលមកគឺហើយជាស្រាច់ចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើសិន
cha là nó dưng trái chanh mà chọn chân chân đấy hay trái nó chiên nhằm được trong ngày muốn nhầm phơ lạc trái á chá chà bóng phố trái nó ngay là chân vô tầm phố mình ta có cái nhé ta có chà chẳng viên nâu vì riêng là lìa ra chà chẳng nên khi vô tầm liên tật hát vô một cần chà dân chung việc xung tích chân á xong rõ việc tích tớ chà vô cần nặng dương máu nặng cần ấy chân tớ xong rõ việc chung việc tớ vì nó tự chế á cần tâm tự chế chân là ó màu phì ở sạch nó được sạch chà cắt đĩa máu cắt ọt máu chúng nó bay tháo nó chứ mà tự cọ đi như thế vì nó tôn lõ á chà dừng cân tầng chân về lõ liền tự cầm tích tơ hay chụp liền tích tơ hay dùng đạn cân máu hay chà vì sốt ọt biết ấy của bạn thôi tê chà chúng thơ ọt màn đo nhau ọt ngang so dùng đơn uy thả ô anh chân vì trơ ca trầy nâng cân ở sốt cân ở du cho bạn nên không tự tình sân nâng á chá cắt nó cắt bỏ nó của họ bằng cắt hay ở phần hạt đấy những ai tục nông freezer trong nhà mới đặt trên một thùng từ tối màu nát trong những tầng o group hạt tầng o group group mi tầng o lớn ít thêm một phơ một tọt máu nên thêm một phơ meatball chà hay chơi bị meatball máu pork chơi bị pork máu seafood đấy chà khi bọn nhà seafood tê còn đẹp đây thêm vật nhà nhưng phơi tục ôi nhưng tôi tình kìm đó mình thả lôi chanh tê chà còn để chồng ăn tràn tôi thả dùng chồng nhắm xanh xây tôi miền phải luôn ấy nhá hay mà đang thả hết cái đặt xây tê chà họ đang cái đặt xây tê dương mỡ khơi nhá chà cái đang đặt đặt cái tinh xây xây dương họ đang tê chẳng bờ miền mà sân anh ngôi máu tung phần tổng lấy chất tì rồi nó tinh ngôi máu chồng nhắm ấy cân đặt hết bốc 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 đã hay dương chồng tôi thả bầm bông phần lại ấy chân đó đặt to mũi phần lại tôi bầm bông tới ngay đó cỏ chà khiêm thơ mà tao bao tay vào đây trong chai đôi oi một đợt trong phơi trong chai oi chà tao đặt phơi cá bạc trong chanh video ao bảo thơ ập cá tới cứ nên chưa bạc chanh lại khát à ập trong ở ôn ôn phơi từ việc khó ấy tha bao một phát cái thơ tới với là o mày với khiêm thơ ập cá mau bị dừng cần ập đỏ chà cần hãy nhóm bao tiền nhóm ập tục chuyện thằng ấy nhé cần hãy bao tiền chà đi chào này nó chết muốn à chà đừng cắt ốc sân xong tôi đi kiếm riêng giấy trào đi hay mà vì khi ông chọn lại ôn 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 khắc thì đắng á chà ôn khắc đắng đắng thật phơ phơ như ọt đặc thì ở mặt trọt á đọc thì không tinh sạch thì anh ngoài chân việc khá đó chứ nhằm tôi bị ọt ngàn nhá hình chẳng kia có ọt cho chất chăn nô dưỡng đây dương giấy tư giấy mặt trọt chà mà vì khi ông cho chất khăn khúc nhưng chủ chất na tăng được tu hay bởi tóc mà đi kiếm mừng phơ hạt đi cục cục bò chà và biết mau bị bật lại chà mình chẳng phơi cục sạch sần miền fish miền meatball miền chicken miền pork miền ấy chẳng hạn á thôi sọc sần chà ok chừng ở hái sọc bay tiếp không nên khi ông ban liền rồi hái thì khi ông cắt thòng hai ở như từ liền á liền hai lần thì khi ông chụp điều smooth tích chà vì nó tự có chà nó tự có tích tích chứ ôi nó xù này vì sụt là o chà ok à nó chung chui hái chà chặt đan cắt lìa máu việc chán nhưng vô bịp xà máu liền vì hái chà chui ở smooth chui đặt trong freezer hay và to máu của mọi người răng pế nhưng vô một cần cần từng cái chuyện tinh tinh nắng ôi là o nát sụt chà chẳng lấy nhưng còn prap nát chẳng thôi chân o cái chim tinh máu cho bạn liền đặt tề những dùng máu liền hay về nó tự cọ đây nè chà hay vậy tới khi dùng rai rạp chắc bị riêng du con ta bật trong thơ đó ta tơ đi mình tới hai chà chà tầng liền tầng liền tầng thơ tầng o tơ đi mình tới chà tại khi trong chạm lệ đỏ ôm ôm như trong nhà hạt trầy hạt ấy nè tự tinh kết lại nè chà mình thảo tế mình thảo lôi tế tại dân thôi tất luôn ai tất bắn chết hơn hay đâm luôn ai tha trai say khát thì dân trai nhang chà chàng chơi hà hơi thế nè ở quá mình không trong tay lắm mà mình trong giấy trong của má đây thì trong mình tha prap ấy ở chặt ở trong đó bờ bóng bóng nam bi na trong staff và staff tới và mình trong staff tới cả xa chào tới đó xa tới lươn lươn tới chà
ពួកខ្ញុំដឹងប្រហាត់អូយប្រហាត់ខ្ញុំតោងដល់ដងណាខ្ញុំលើកប្រហាត់មកអូយមកកញ្ចប់នឹង6 7ដុល្លារចាំធ្វើខ្លួនឯងទៅមានពេលនៅតែផ្ទះដែរហ្នឹងបងខ្ញុំវិញមានយកពីផ្សារមកលាងទឹកស្អាតយើងហាន់វាហើយដាក់ចូលក្នុងកូនចៅអីចឹងដាក់ចូលក្នុង freezer ណាហើយឲ្យវាត្រជាក់ល្មមៗចាំយកចេញមកចាមកដល់កិនបដ ாய் ហើយចង់ប្រាប់ឲ្យម៉ត់ចត់ណាគឺថាធ្វើកុំឲ្យខុសចាមិនបាច់គប់វាក៏បានគឺថាមិនបាច់slam វានៅក្នុងចាក់ដៃក៏បានដែរកិនរួចហើយណាប៉ុន្តែខ្ញុំ make sure ឲ្យត្រីនឹងវាល្អឲ្យសាច់នឹងវាល្អណាចាំសាច់ត្រីអីហ្នឹងខ្ញុំធ្វើឲ្យធ្វើទៀតខុសណាហើយត្រីនេះថោកទេតែមកខំ8ដុល្លារណាចា8ដុល្លារទេអត់ថ្លៃទេចាហើយប្រហែលធ្វើបានច្រើនទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំហាន់ឲ្យអស់សិនអានបានធ្វើហើយកុំភ្លេចទឹកកកណាណាវាប្រើទឹកកកណាចាគាត់ចាត្រីនេះខ្ញុំបានហាន់រួចហើយវានៅទឹកកកតិចតិចចាហើយទឹកនេះយើងសម្រាប់លាយគ្រឿងយើងនេះឥឡូវហ្នឹងចាឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមលាយត្រីហើយចាម្សៅឆាខ្ញុំយក1ភាគ3ហើយទឹកខ្ញុំយកកន្លះខាប់ខ្ញុំស្មានដឹងចាចាកន្លះខាប់ baking powder ខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាបាយស្ករខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាបាយមិនចូលចិត្តមិនចូលចិត្តកុំដាក់អំបិលខ្ញុំយក1ស្លាបព្រាកាហ្វេ1 teaspoon ចាចាអូខេប៉ុណ្្នឹងឯងហើយលាយទៅចូលចិត្តម្រេចដាក់ម្រេចទៅចាតែខ្ញុំមកដាក់ទេលើកនេះពោះត្រីត្រូវត្រីខ្លះវាឆ្អាបហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការដាក់ខ្ទឹមដាក់អីហ្នឹងចាចាលាយចូលមកដាក់ទឹកត្រីក៏បានដែរតែខ្ញុំមកដាក់ទេព្រោះយើងប្រើអំបិលហើយខ្ញុំមកចង់ឲ្យប្រៃទេម្សៅសុវណ្ណក៏បានអីក៏បានដែរចាយកសាបសាបឲ្យស្រួលញ៉ាំយើងផ្អាប់វាក៏បានដែរបើយើងយកពីផ្សារមកអញ្ចឹងយើងលាងទឹកឲ្យស្អាតទៅយើងចិតវាចំណិតវាឲ្យអស់ទៅហើយក៏យើងយកទៅដាក់ក្នុង freezer តែខ្ទង់តែ20នាទីអីចឹងវារៀងកកណាចាហើយយើងលាឲ្យស្រេចចឹងមកហើយយកមកកិនមកអូល្អណាស់ចាតែខ្ញុំចង់ show បងប្អូនអ្នកមីងបងបងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាចាអូខេឥឡូវហើយហើយថោកនេះវាធំជាដៃចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវចាក់ខ្ទឹមបារាំងចូលទាំងអស់ចាខ្ទឹមបារាំងចាក់ចូលមក2ស្លាបព្រាបាយខ្ទឹមដាក់ចូលមក1ស្លាបព្រាបាយចាអូខេអញ្ចឹងដាក់ចូលម៉ាស៊ីនហ្នឹងណាហើយខ្ញុំអត់ចង់ដាក់ច្រើនទេមកពីវាស្រួលកុំអស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងក៏វារត់ល្អហើយប៉ុន្តែមិនចង់ឲ្យវាខូចណាចាបើណាមួយឃើញវាច្រើន3ផោនហ្មងច្រើនណាចាឥឡូវចាក់ដើមដាក់ចូលមកហើយទឹកកកនេះសម្រាប់យើងចាក់ចូលឲ្យវាទៅខ្លះណាចាកុំឲ្យវាស្អិតល្មួតពេកព្រោះវាពេកកិនហើយវាស្អិតមែនតើណាដូចវាអង្គើអាស្អិតអង្គើដូចថាគេថាស្វាត់ណាចាអូខេអូវាភ្លេចដាក់សំទុះមួយទៀតចាចូលចាចូលមកហើយចាក់ចូលទៅពាក់ដើមណាពួកយើងឆ្លាញ់របស់យើងខែរបស់អត់ចង់ឲ្យវាខូចណាចាឥឡូវនេះត្រីខ្ញុំមាន3ផោនអញ្ចឹងខ្ញុំកិនពាក់កណ្ដាលណាខ្ញុំកិន2ដងចាខ្លាច់ម៉ាស៊ីននឹងវាឆ្លាញ់ម៉ាស៊ីនពេកមិនចង់ឲ្យម៉ាស៊ីននឹងវាខូចស្អីអញ្ចឹងណាដូរបានតែយើងអត់ចង់ចាចាអញ្ចឹងដាក់មកកិនទៅវានៅមានទឹកកកតិចអឺ
chân cân mà đón chân dựng mớ nó chả mớ hay kia bia chân tầng hết mà tập bánh cân thì lo nó chả cân là tràn cân là cân là giúp cân là lo mà mấy cân tam với thà tam mong lươn lươn này nó tập lo má này trấy rồi hay nên khi mình tập bì sang tam tì muối tam tì phi chả hàm bấy chả lỡ hàm bấy rồi thì bị chọn được cái này thế thế chọc trái mình đi chẳng dưới chứ mơ đi tớ dùng chọc ép ấy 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 bán nó sở rây chà chọc đặc seafood ấy trim ấy lia châu ấy bán tổng on á chà thơ mấy cậu bán ấy si xong nó bị cần chà tập bán nó cường ấy chọc đặc mấy đặc tử chà nhưng chọc ấy đơn thập hẹp ấy bán ra khlát thơ tớ bị ẩn lao ngọt ó mò bị cần chà mò bị cần ạc đỏ kê thì khác cái pháp dương ọc ọc tê cho dương mơ hay mơ tiếp á chà đi pháp ỏi mà tân thang hai anh về suốt mau bị cân ở du chà chạy mơ sân ôi một sân việc khu đào một tích á ông sân khu đào một tích sân chà ok chạy mơ ui xuân ồ mơ nè bạn này tích tiết chà nó tích tiết cần phải dùng tích khi mặt tròn ở với thái mới bị thả thơ ở cao đó nhà mặt cao chân ôi ở đại tề thôi chào đại nè đại tề thì những bán tình nhá chà lo mà chà lo vậy tao tịnh đây tôi dùng thơ ở sạch ngon chẳng ở miệng khóc kia tề rừng và hạt môi ở xi xong sạch dân châu chất sạch cái thơ sạch nước tử nó nhìn bạc cái xu lề chà ở miệng của bà đây thơ tật đại đại chẳng mình không hay ai tâm ấy ấy nhưng prau sạch thì nhưng chưa chết đấy lập tâm lập ấy prau sao đây hình sạch thế hình sọt đấy chả nhưng đi chụp luôn pin được tí khi mình chẳng đặt thêm thì tiết nát chả ok mấy sạch trầy cơ nhé mấy sốt lỏ ấy ok chà cái hai thái cái dùng chạy bừng đón tiếp chà bán hả chà nó sắc chùm nuốn pram là tì đại là chả chùm thơ pram là tì nữa đó ngồi từ chợ sập chả ok nhưng cần lại ọc đảo thôi nhá nào là đi từ kia chả anh ấy dùng vô từ liệp cho mùi nồng pang bồng bồng ấy liệp nó lên nồng pang hay dùng vô từ bồng bồng đôi khi nia bà lái miền ở sài đại cô miền mà re miền sài tây cái thợ đôi gặp việc sọc mai nó ngá vô tận liệp lớn nó tới thợ việc mua mua bỏ cho nó khăn tới đôi kia cha bằng bồ với đôi kia cha lâu dân đang lưng ở hai cha cha ok thời hái thấy không viên ở thà bởi giờ mình chọn ở thà bọc vi chân ấy cái đó cái dương cô vi cái nát cô che tóc vì sạch á sạch là mua vì sạch á chứ bộ nhom cho tập thơ bộ nhom có bộ nhom chân á chả cho bọc chọn ơi thả thư tôi bị khâu á thả thư khâu hay bả được chờ lớp cho liên chạm cho nắng á để nhom tao cá clean thơ hay clean sân ở vì sạch lá hay bằng chặt em thơ thứ hai ở hai chân ok cho bị tiếp chả chấu chả thái hai món thứ hai hai
Fish meatball. Cha, bắt đầu bị dưng cân hơi. Vô mà chụp bò chân á, cô viên chân á cha, ở viên sụt á. Cha, tập lập tới tập lập mau chân á, hay bây giờ dưng prà đây vô máu bò viên các bạn đây ở viên sụt á, tình chân bị ọt sụt á. Bao viên đừng cái cô vật. Hello everyone, I'm home now. I can help her fell. Cô viên tới ở bàn dùng tịt máu pin ở tịt chân á. Hay cả mồ máu. Hay là bắt đầu máu khi nhóm thật clean tập đạn nhóm đặt trong freezer sần bỏ vị chân á và smash it. There we go, bad boy. Chà, tập phần năng ai nhóm bọc chân tới bọc lê nhóm á vì tì ấy chân tới nhưng chân cái bầm bắn bầm cam trai nhóm tới dân vô về ấy rừng chân cô vì chân màu ở vị sọt chà. Chà, ở lâu ní sạc trái nhóm chân bán bọc vị hơi quay từ quay máu là bị sụt hết cha. Hay là đi nên khi em tra clean tục đặt sẵn nhưng tục chụp luôn được nung freezer lại chặt chẽ nè chụp luôn và hai mà phải pram là ti cho buộc nhung clean tục đặt hết bằng nhung chặt đầm đầm tật cha. Hay tật nó nhung vô ổn ổn nó cha bị điếm á cha vô khàng tề hay là tọt máu tật nguy tiếp bằng vô riêng khàng cha. Cha là nên khi em bàn đi về rồi hái mệt về rồi hái chấm nón pi bay là tí khi ông chẳng ỏi sạch trái khi ông nâng phần ó chẳng thì khi ông thưa ỏi là ó chả còn nâng ai chẳng ông đặt cho nông freezer sẵn chấm nón một phay pan là tí tơ cả lạc máu nè chả ok sau đó bỏ ọt trái đập ấy nâng tam cả lạc máu ấy hơi ỏi tầng thưa tầng ấy tầng ọt liên tục đặt nâng cả lạc máu cứ hơi chả mà pi rai đập rai ấy nâng thoi bồn bồn đằng là biệt thưa nè chả ok cục bị sân nhưng clean tục đạ sân, tại dương thưa nó nâng bị chảy yết á, hình chân clean tục đạ sân chạm bớt tray nâng dương mình bạch đạn nơi freezer của bạn đài, nhưng ai thưa clean clean của bạn đài, tại này khi ông đạo là sân tấn á chán, cục clean tục đạ sân bị chán chứ nào bị cố pê chứ chả, chả lần ní này khi ông bàn sạm mờ hái, chả lò ná, chả lò mình tên chả. Hai nhằm tôi đồ chết ngán hai bờ cho chết mà rách đặt thay mà rách tới bờ cho chết tray thay tự tray thế ná đặt mấy cái đặt tới chả cả thêm chọn ở đằng thà là việc cần tập năng hay năng quay tray năng á hay cô về và hai pi bay nát ti tới ở về swat á bộ tray việc đôi sạch chuột sạch cố á ná chả việc khâu chả chẳng nên thêm năng hà nội mơn tí chập đàm chả nhiều khi ông miền tập cọ tập tập chuyện á hay nâng tập pi chăn chăn này cứ chăn vốn chăn này cứ chăn cả đào chả cho nhập đồ đã hết đặt lên mùi tiệt chả ok hai bà toa máu đi làm pol máu ở hết nhập đặt đồ đặt trong tập cọ đi nát nâng chạm tay đi chả tập bằng tết chả cho nhiều sạch chanh mà sân nhiều khi ông sạch tay bằng nhiều chanh mà hái chả nhiều mà hái ôi trời nó chả mình tịch tuổi á đó ai kiếm thưa ai mua tầm plate đó nè bọc cho mà hạt thừa hái ăn thừa meatball mà đong chà meatball sạch chua chà ok ngàn nha cha mới đây ok hái nhâm miên khánh sập liệt đáy á hái nằm miên dân sài bùng mấy hơn chân tới chà lập riêng các bán đi các bán mò tablespoon các bán tô chim nâng các bán đây chà chấm chặt đá chà nhâm vô khánh liệt đáy tịt sẵn bẹ xong tay của bạn thôi này chắc nên là liệp khánh sẵn đầy trong clean sạch rồi chờ chờ vừa liệp tới bàn bàn kia tới đặt khánh đầy mà chà.
1 tablespoon chẳng nó hay nhiều việc tới thôi mấy cái bán này chào thì dùng chuột chuột ấy cho mình thôi nhá nè chẳng nó hay lớn bớt lên lô mình tên chà vừa thằng oi thằng oi mơ và đảo vậy nhá chà tôi kia tiếc không thế nhầm thưa bữa nay nhầm thưa khó khó ok vì mà đọc riêng vào đảo nó chết lươn chưa à chẳng bạn như dương chung tôi chênh tám đi tám ấy ôi rau chân đó và chẳng khi mọi mơ nát chà điên chán chẳng hai ôi riêng thu chậm tích chà mặt xù tê chà nhưng thôi đi tới dừng chỗ chất nát mà thôi ca mình thả ôi chà tập bàn thôi ôi mơ nát điên chán chẳng đại chương chương gọi về cái kri ở lên nha chà chẳng hãy chui like subscribe ôi phong ôi cầm lăng chất nên khá nhông tập được khoáng hồi dòng chết hơi hết chết ói chá chạy thử nó tập ọc nia chà à đi cũng đặt pi giang chà mò pi dùm cho ngồi ảnh đi về riêng ảnh tí hết mà đặt tỏ khoáng tới hơi chọt mà giang có bán đây tại kim chăm pra pi sạch tuần tên thầm mong về ok hay hay cha hay lâu nhiều khi ông chặt đam ở mưa sáng hay ăn sòng đặt nồng chăn buổi tiệc ok thớ chăn phí nè nè cha lâu nít là biết khi ông thớ anh ấy tất đau ổn ổn cha đau ổn ổn anh ấy đau khăng chẳng ai thôi cha các bạn này đọc về dân đã hơi ở chẳng tới giờ bạn phơi khăng tí cái nè cha hay khi ông ní mau vì việc là ọ về làm một bùn chẳng nhầm đồ chăn ăn đặt hàng này với buổi tiệc đón tiệc cha và đọc về nhầm thở này hát em dùng đồ đã đi mình ok em đồ đã sẵn thời gian muốn đấy nhưng bạc bàn tật á chà bị ồn ồn chà anh ấy áo khăn chẳng bao mình chọn đồ chẳng đôi điện nhóm bà phơi khăn máu lấy bùn đi lấy bà mà chẳng á nữa chà lấy bùn đi chẳng tất về việc phò chạy máu nhưng đồ đã cha được kia đấy chà bài thơ đôi khi có bán buộc nhầm nhầm chọn đồ đã hàng này mà vì việc tật về này về nhá ok chẳng nhầm đồ đã sẵn ấy nhà bạn đi kia, chà ok hai hai, học chạy bạn thế nhé, vậy chị ăn tít tới, hai chị sát, thử hai clean, bấm clean tay về riêng, chà đi, hai vậy nè, nhắm chân ngang đó là đại y phái và chân ngang mình tên chà mơ rừng dương là đặt nông thong bay vì tụt tụt mà nó sụp lọt cái chân á chà ở việc thì chạy sân á ở việc cool down này về tinh thì chạy hai chàm dương đã cho nông thong đặt freezer hai giờ sát ok con bạn tôi sẽ nạp ở cái này chà lỡ về chân hai về làm mà lỡ ở hai đây những cái sáu bài cho nó cái hú chứ người bị kề take a nap mà chết cả làm mao đây chà làm chết ở hết á mong cho nó sân thọ cái nhom hai chà mình có take a nap chà ở lâu đi hai nhá vì float cho làm mọi lực ở hết chà ăn hai chà hai bữa nay dùng tiệm mơ tư nhé tuần đó nè ok ở lâu đi hai hết bật lên á nè chà lo nè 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 cha à lâu nít nên khi bạn chạm pí chạm đại máu sầm rõ nè ở smooth hay bạn đã nồng chán ở vì tự chạy hay nên khi ông nồng vô tự đặt không tôi tự cọ cha ngày ni thứ bạn tới chắc bay pháo tới chắc tới
Chà, lỡ kim vô bò cơ trong nhằm, đặt air fry. I'll try it out, yeah. Put it in air fryer. Chà. Have a little snack here. Okay, bà nâng bà này. Ôn nhằm ở lọc bầy bùa này. So here's the bag. So it's a tilapia fillet. Yeah, you can use any fish here. So this is skinless, individual vacuum packed. You buy a frozen section. Vô đặt air fry nhằm. Lỡ nè. Nó liếp tập tới, được tập xiên á. Chẳng như mình bê nhưng mà thôi tập bà lạc hồi mơ. Tại nhóm lỡ nhóm tập mà tê sân tê chà. Chà, nên khi nhóm mình bà ôm nẹ xuống khi nhóm tha tập bà tê mà ấy kê. Chà, tại nên khi nhóm lê nhằm ngay muốn chicken meatball nâng á. Khi nhóm lê ấy tập bà tê ní. That's sriracha chili sauce. Yeah. Hay nâng dừng ad anh ấy chôn vào sập rìa cà phê ta ở việc làm làm chú chú á ná. Hay nâng xiên. Hay nâng tập bà tê mùi ní. Chà, chắc bà miên bê khi mình chà tức ôi mơ tức liệt tức nhằm cho mùi mịt bò. Chắc khi mình đã ăn tích sẵn. Chà, lâu khi mình không đặt yếu fry. Tích máu. Chà, bật nâng máu. Hay xiên. Tích máu. Xiên ý, tức xiên á, dường ai tính bà đó chá. Chà, tức mật tê nhằm ế rố. Chú em, tích máu. Chà. Hay nâng tức mà tê nhằm cái tiêu ní. Tích máu ní chẳng ngàn nhờ nè. Chà, ní chẳng ngàn, lịp mùi bài cái đàn ngày môn ní chẳng ngàn. Chẳng con mắt anh chà. Ở bên ấy chê, dân thơ ta. Dân thơ ta. Chà, bỏ ní dân tôm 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 á. Chà, con hát chỉ lộ ba nó chà. Nice. Chà, con ní anh, ai mơ ná. Tích đọc mùi nào các bạn đấy. Còn bạn tập phần nâng chân ngang nè. Mà chỉ sát. Mà lực lắm. Ngồm mồm. Ui chút ngồi. Mà gạt. Chà, ear fry mới nè. Ui. Healthy nè nè, nhằm ear fry nè chá. Thay chỉ cần nít tinh ở Chinatown. Rập sốt sạch nè. Nè, có bóng này đặn thế. Nice. Yeah, ok, all set, tạp bóng. Lần này, fish meatball bán hai hai. Nhưng khi mình thua ơi, nè mì, lục phú, bóng bóng mở tặng ọc đi, step by step ná, tặng ọc đi, phôn phôn. Hello, we're back. More meatballs. More bouncy meatball. Woohoo, look at that. Fish meatball. This is fish meatball. So tilapia fillet, that's what she used. Bởi vậy, tôi bật thua ở rai rạp á. 30 minutes. Mm-hmm. So, Bopal is exhausted here. Yeah. All right. Okay. So, air fryer. Put in the air fryer. It looks delicious. Ooh, yeah, look at that. Look at that. Look at that. Sweat. Mm-hmm. The beer is the beer ball. Yeah. Wow. Pretty good. The cryum nung face pork beef chicken ribib color. Mean palai mean a joe tong ocha hai yo ribib color na yum yo pichit palai mao. Ribib carrot, do the long do a chungna. Yeah, they yum yum to be hot pot. Make bang. Prap delicious. Get a prap mean the poo on the old bong eat them off. Ta ta chan do off. Delicious, guys. Yeah, more people sweat. Good snack too, you know. But yeah, I eat this with rice or whatever. Yeah, sweat a lot on it. Sweat a lot on it. Wouldn't it? Sweat a lot on it. Wow. Hay ở trong đặc điểm. So this sauce combination, you don't have to use the exact sauce, but so both have kind of like mix it together and it actually tastes pretty good. Bà cha đặc tâm với chứ ngàn vậy. Nhưng mà đừng nghĩ thầm mệt thế. All right, it says delicious, honey, good job. So nhưng đạo surprise nữa bọn á. Bọn á, bọn phụ dân nhằm ngào ấy ấy chẳng á. Yes. So that's another successful meal. We do appreciate you watching. And so you did like the video, make sure you give it a thumbs up. Yeah. And then those of you who have not subscribed yet, consider subscribing, that way we'll bring you more video in the future. Mong buồn bật, okay. Mong buồn lâm láng, nhưng chặt đám thơ mà hộp nâng bật phơ. Lâu thôi
fish meatballs and fish meatball. Yes, tilapia fillet. So you can use different type of meat too. Different type of fish. I mean. Yeah, very good. Okay. Akun, until next time. Jirib lia. Enjoy the rest of your week. Happy eating. Next kư pork meatball. Oink oink. Yes.